Verréckt. Sou, héiert Dir mech lo? Oh wow, wat dat, wat dat schaalt. Ja, Moment. Besser? Ja. Okay, da muss ech de Mikro e bësse méi no heihinner leeën. Dat ass dee vun der Webcam, also besser wéi keen. Wéi kann een dann alles plënneren awer de Mikro net mathuelen? Ma well mäi Papp mir alles agepak hat, ausser de Mikro. Hie sot, oh, ech hunn alles an d'Tut gestach. Kucken ech haut an d'Tut, oh, cool. Alles war dran, wierklech alles, Controller, Kamera, déi ech momentan net brauch. Mee da maache mer mol e Gefalen, da gi mer bei Sprache und Videochat an dann mëss de der do mol iergendwéi Echo-Unterdrückung oder sou, mëss der dat mol un. Jo, Moment. Well den Echo, deen ass wierklech, dat ass wierklech haart. Awer soss géing et eigentlech goen. Dat gëtt awer keng vill besser Audioqualitéit hin. Nee, dat, nee, nee. Nee. An dann huet en, dann huet e jo op der enger Säit keen Ingame Sound an. Echo unterdrücken ass un. Oh, krass. Ech ka Crisp nach umaachen, mee dat. Oh, probéier mol. Schmäiss mol alles un. Ja, Crisp ass un. Iwwerhaapt Crisp. Ween esst do Chips? Hohes, wat ass dat? Hohe QoS Paketpriorität aktivieren. Dämpfung. Aha, nee. Wenn ich spreche, nee. Hei, de Papp ass online, du kanns dech direkt bei em opreegen. Nee. Schwätzen einfach ganz lues. Dat kanns du net. Da maache mer d'Echo-Unterdrückung aus, wier witzeg wann dann den Echo fort wier. Ass lo besser? Tatsächlech. Wow. Schwätz emol einfach normal. Jo, elo schwätz ech normal. D'Echo-Unterdrückung huet einfach méi Echo gemaach. Dat ass jo verréckt. Wow. Ja. Ja, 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 ja. Ah, dann äh, ginn ech mal de Mikro sichen. Hunn ech deen och erëm. Wann se hei um Dësch néierens, bof, dat géif zwar goen. Bon, dann Sou. man ech elo eng Ruckel-Zuckel-Ronn COD an da kënne mer dono a Sons of the Forest goen, oder? Ja. Zesummen eng starten. Ja, ech hat alleng gespillt, dat ass, dat ass schéin, awer. Awer och net esou gäil. Ah merde, ech hunn elo keng Blend. Du brauchs einfach vill ze laang fir alles. Ja, ja, ja. Ja, natierlech ruckelt COD bei mir an der éischter Ronn nach ëmmer wéi Schäiss. Ja, ech sinn elo gespaant wéi et hei mat der mat der Internetverbindung ass, well et ass eng äh, jo et ass halt wéi den Abo drënner deen ech wéi dee Server quoi. Ech hunn, Moment, kann ech awer soen, Speed, nee, wart. Speedtest. Ja Leute, so wird das nix. Los. Speedtest. Ui, ech hu lo bemol méi wéi wéi Samschden. Äh, wéi, wéi Samschden, wéi gëschter. Nee, war d'selwecht. 89, also ronn 90. Jo. Dat guer. Oh. Ja, ech, ech hunn echt keng Loscht, äh, wat sinn et, 80 Euro de Mount ze bezuelen fir Internet. Ja, dat ass awer leider de Präis, ne? Ja, ech weess. Dunn hunn ech den M geholl. Ech kann ëmmer nach iergendwann up, up, upgraden, wann ech dat wëll. Ah, das ist doch so scheiß, wat dat fir Gottes Wëllen, ey. So, Ja, wann's schon- d'Lobby sech awer mol e bëssen équilibréieren. Bambudo. Dat ass scheiß Festnetz, iwwerall muss mer dobäi huelen. Bah, brauch kee Schwäin. Kascht jo och näischt. Nee. Ech bezuele 77. Ja, okay, Bamboo Trio ass 83. Ja, déi 5 Euro hätten, hätten d'Orlo net fett gemaach. Ja, naja, mal kucken. Ja den S S S ass e bësse schappeg, dann hues de och just 250 Sender. Ah, Scheisse. So, so lues. So lues leeft flësseg. Ech verstinn dat wierklech net. Dat ass wierklech äh, déi éischt Halschent vun der, vun der éischter Ronn. Ëmmer fir den Arsch. Ja. So, ech man mol hei. Dat liit mir net an. What the shit? Oh, warte, ich muss mein Handy oplueden. Ah, wie schlecht. Direkt um du. Äh. Ech sinn iwwregens elo bei Overwatch Platin 4. Ech sinn nach eng Stuf geklommen. Dat heescht, du gëss hei geschwë Masterclass oder wat? Jo. Kanns du hei geschwënn Overwatch Tutorials ginn? Ech bestellen mer herno. Keng Loscht ze kachen. Lo schon? Well elo scho keng Loscht ze kachen. Ech hunn näischt kaf, ech hunn näischt am Haus méi. Ah mir hunn och, mir hunn och relativ direkt um Ufank scho bestallt. Also ech kéint natierlech och, ech hunn natierlech Eeër. Ech hunn Eeër am Haus, Himmel. Ech kéint natierlech iergendwéi eng Omelette maachen oder esou mat iergendwéi Nuddelen. Du kéints der natierlech och einfach eng gäil Pizza bestellen. Meng Wierder. Ja, ech verstinn dat schon. An ech kéint och peruanesch bestellen, well hei, hei, hei war iwwer de Peruaner. Mä de Mikro awer e Stéckche méi wäit ewech. Ja, ech war och elo e bësse méi no komm, sou. Ja, nee, mä dat net, mä dat net. Well dann iwwersteiers de direkt. Net méi no Ma beim soulaang s Mikro. du COD spills, ginn ech nach an de Singleplayer. Ja, kann net méi laang daueren, dat hei. Dat hei, Ja. Eng blöd Lobby dat hei. Doofe Lobby. Enger Map spillst du dann do? Also, lo geet awer un, ne? Ah, dat ass äh, okay. Dat ass okay, ech hunn ech hunn dat lo dat huet e bëssen aus ausgesinn wéi eng ähm, äh, wéi eng CO äh, wéi eng ähm, Counter-Strike Map. Jo, se ähnelt der och e bëssen. Ja, ech muss scho rëm, ech muss d'Spill scho rëm e bësse méi lues maachen. D'Spill ass esou haart. So, Masterlautstärke mol op äh, 20. So. Déi Lobby hei ass echt fir ze katzen. Oh, also ich bin durch mein eegent Feier gelatscht. Das auch, äh, oh, Scheiße. Profi. Sou. Ech hu rausfonnt dat Spikes ganz vill ganz vill bréngen hei am Spill. Also Spikes deng äh. Ach Gott. Ech sinn och grad esou schlecht. Schon penibel dat do. Komm. Ech hunn och gar kee Bock. Komm, mir ginn direkt als Sons of the Forest, well dat do. Okay. Äh, Ich spiel noch just lo gär just wëssen, noch wou just nach mein, gespielt fir déi Ronn do fäerdeg ze maachen. Ich hab guer kee Bock. Gar keinen just gär Bock. wëssen, wou de Calvin ass. De Calvin ass verschwonnen. Ca Calvin? Da sëtzt se hei. Da mécht mech fäerdeg. Op den Ziedel gekuckt huet. Ja Multiplayer ähm, bass dann net ass Calvin dann ëmmer nach dobäi am Multiplayer? Mhm. Also ech denke schon. Ech hat dat mol sou gesinn. Okay, Ich brauch gutt. gläich Kaffi. Oh, oh, oh. Mat Amazon do. Oh. Hallo Madame. Vertraut mer nach ëmmer net. Muss d'Waff ewech stiechen, ne? Ja, ech hunn d'Waff ewechgestach. Muss ech waarde bis hatt bei mech kënnt, oder wéi? Ech mengen, ech mengen hatt muss op dech zoukommen an da muss de d'Waff iergendwéi ewechstiechen oder sou. Ja, an ech mengen déi gutt Saachen, alles dat wat s de brauchs, kriss de alles just an den Höhlen. Ech fäerte schonn. Siu. Ma dann äh, ginn ech hei erëm raus. So. Beenden, ja. Den Stream ass live. Kommt gären bis laascht. Kuss. Ma. Auf Facebook posten. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. So, Leute. So, mehr Spieler. Gehen wir mal äh, hosten, Ähm. beitreten. Also, alles was lo. Kënnt lo en, äh, et ass Ah, nee, en, beitreten ass ge ausgegrot. et ass e Spill, wat grad an der Testphas ass, The Finals heescht dat. The Finals. Jo, do kann ee sech och umellen fir e Playtest. The Finals ass vun ehemalige Battlefield-Entwéckler Oh. an soll mega krass an Zerstéierung sinn an soll mega Oh, ech gesi First-Person grad. Shooter-Erliefnis sinn. An déi Leit, déi et bis elo getest hu waren hellewech begeeschtert. An ech hu mech elo mol fir Ja. de Playtest da mol ugemellt a kucke mer mol wat wat passéiert. Jo, dat sinn anscheinend ehemaleg Battlefield-Entwéckler. Kuck mol hei. An et gëtt Bitte, free ne? to play. Uh. Dat ass net, villäicht net, dat ass net ëmmer gutt, awer. Jo, also ech denke jo schonn, also Se brauch jo eigentlech just op eng Fortnite Richtung ze goen, einfach mat kaf oder kafbar Skins a fäerdeg. Ja. Skins e bësse cool maachen, dann dann is das gut du. So. Ah Mensch. Finals Game. Ja. Na gutt, ech kréien hei nëmme sou Basket-Saache grad. Teilen. Dann, äh, da muss ech awer nach hei, ech muss d'Spill ëmänneren. Oh, hei steet jo souguer wéini deen nächste geplangten Update ass, dat gesinn ech elo réischt. Jo, an zwee Deeg. Ech hoffen dat dann d'Fischreuse funktionéiert, well déi funktionéiert haut nach net. Meerspieler, Maache mer mol Houschten. Meerschweinchen. Mir maachen normal, he? Jo. Spieler, maache mer mol. Mir musse keen Hardcore spillen, dat muss net sinn. Ah, maache mol op. Kann een eigentlech och. Ah, beitreten ass jo guer net ausgegrot. Esou. Nur Freunde. Ja, mach mol nur Freunde. An. Mach mer mol sou. An ech loossen awer. Modus alle. Ja, normal. So. Lobby wird erstellt. Freunde mhm. einladen. Hei, guck mal. Gucken wir mal, wie dat geet, ob ech eng Benorichtigung hei kréien. Hunn ech lo alleguerten d'Kollegen agelueden. Kommt alle ran, kommt alle ran! Hm, ech héieren hei dauernd komesch Geräischer. Awer ech sichen einfach mol elo. Sich no Winmi. Ja, do bass du jo schon. Beitreten. Ah, kuck emol do. Dat ass jo easy. Net wéi bei Xbox, do ass et kacke. Jo, mee Xbox, Xbox huet halt e brillante Kachelmenü, dee wierklech sengesgläiche sicht. Ja. Se hate schonn deemools bei Xbox 360, do war et scho schäiss an se hunn näischt dru geännert. Mee 360 war awer méi iwwersiichtlech wéi dat, wat se elo gemaach hunn. An se Ah hunn nee, dee, net mam, an ah, se hunn dee ja, ech Menü weess net. esou oft iwwerschafft bei der One, gell? Dee war bei der One deemools nach aneschters, do war en och scho schäiss. An dunn hunn se Ja. gesot, mir iwwerschaffen de Menü. Dunn ass de Menü erauskomm, du war se nach méi schäiss. Ah, dat ass onméiglech, on, onerträglech dat Ganzt. Bah. Also ech menge maach nëmmen e Forza Horizon, maach deen einfach nëmmen eng Kéier op an. Géi an iergend e Menü, kuck mol wat s de do sou astelle kanns, kuck mol ob s de iergendeppes fënns. Ne, fënns näischt. Ah nee, muss mer elo rëm déi Ufankssequenz kucken, déi kann een net skippen, ne? Oder? Ech mengen net. Jo dach, du kanns déi skippen. Ech konnt déi d'lescht Kéier net skippen. Ah jo, ech konnt awer. Iwwerspréngen, do ass et. D'lescht Kéier konnt ech se net skippen. De Bricky bréngt zwar vill an den Höhlen, ne? Also ech fannen de Bricky guer net mol sou schäiss. Mir ass och Wéi fale mir am Schnéigebitt erof? Wéi et schéngt. Mir ass och opgefall dat de Kelvin Musek lauschtert iers du ofstierz. Bei mir sinn ech net am Schnéi, wat ass denn hei lass? S S so ah dach Schnéi. Scheisse. Aarme Kelvin. Ech muss mäin mäin Inhalator gläich erëm siche goen hei. Toll, lo si mer am Schnéi. Ja komm, ech iwwersprang déi do. Déi do Cutscene hunn ech zwar nach net gesinn, déi am Schnéi, mee. Ass mer jo egal. Mee weess de, Potato Potato, ne? Jo, elo wou s de et sees. Ech froe mech och, wat dat mat deeër Sëlwer, Sëlwer-Jackett do soll. Wat, wat, wat soll dat? Keen huet esou eng Jackett. Wéi ass et da bei där am Appartement? Wéini gi mär hei eng Kéier invitéiert, wann ech gelift? Boff, ech hu mol, ech hunn nach keng Kaffismaschinn, Tina. Se ass zwar ukomm, mee net bei mir. Ass eng bestallt oder wéi? Jo. Amazon. Jo. Nee, Alibaba. Oh, hi Calvin. Hallo. Direkt erschéissen. Direkt Handgranat oppe geheien. Moment, hues du däin eegene Loot? Weess ech net. So, eise beschte Kolleg, do ass e jo. Ech gesi wéi s den, oh, aha, schnipsen, ja. Du hëls de däin. Ass och eng Handgranat, jo? Nee. Bass du Jo, ech hunn eng schwaarz? Handgranat, jo, jo. Wéi? Moment, wat sinn ech? Ech mengen, du bass schwaarz. Nee. Du bass en Afroamerikaner. Ech si knaschteg. Oh. Dat Oh, geet na. scho, dat geet scho Wat sinn schlimm. ech? Du bass en Afroamerikaner, kuck mol do. Ja, okay, ech gesi grad. Also, dat sollt kee Witz sinn, dat hat eis wierklech geduet, du wiers knaschteg. Ja, et huet halt bei där elo ausgesinn, wéi wann ech einfach ähm, wéinst der Landung e bësse knaschteg wier. Nee, et gesäit aus, wéi wa mer eis de Loot, wéi jidderee säin eegene Loot kritt. Dat ass jo Dat ass jo schéin. schéin. Dat ass flott, da gëtt et och kee Sträit. So. Munitioun. Ech hunn nach eng technesch Fro un dech. Ja. Kann ech Géigestänn hei quasi sou op op d'Mausrad? Hei, Geet dat, Moment. dass een dass een d'Géigestänn sou wiessele kann? Jo, dat geet. Also du kanns op op deng Task leeën. Du kanns wann s de am Inventar verschidde Géigestänn kanns de op 1, 2, 3, 4 kanns du setzen. Dat ass elo mam Update erauskomm. Hei Moment, ech sinn direkt erëm do. Oh Gott sei Dank, ok, ech hat scho geduet. Moment. Jo jo. Allzweckmesser haben wir zwee. Und dann, ja, okay, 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 okay. Ja, das ist doch gut. So. Ey, mir si schon direkt bei enger Baach. Dat gefällt mir schon ultra gut. Hoppla, do war elo klenge Stotterer dran, hä? Ähm, okay. Ech trëppelen einfach mol esou puer Meter hei bëssi weider. Do ass natierlech d'Fro, wou mer eis elo nidderloossen. Kucke mer just, ob een hei net iergendwéi nach eppes unnäherend Brauchbares fënnt. Awer prinzipiell kann ee jo soen, wann ee elo hei net mat Kälte ze kämpfen huet, Dann kéint een och hei bleiwen. Mir sinn direkt bei enger Baach. Oh, da ass eppes z'iessen. Oh, e Kanéngchen. Komm hei. Komm hei. Komm hei. Déi. Oh. muss eppes ëmstellen. Okay, ech brauch e Stab. Ganz einfach. Also schon en Zeltlager, dat ass jo mega. So, lo, lo kréien ech dech, lo kréien ech dech. Ah, geht dach. So. Gëtt schon mol Kanéngechersfleesch, dat ass dach schon mol eppes. Kann ee soss näischt méi draus kréien? Ech géing jo nach gär de Pelz verwenden, dat wier jo scho praktesch. So, dat hei gefält mer scho mega gutt. Hei hu mer eng Glasfläsch. Oh, Geld, super, dat kann ee jo wierklech gutt gebrauchen. Seel, Stoff, krass. Nach méi Seel, nach méi So, do Stoff. sinn ech erëm. Oh Komm mol Gott! hei, komm mol hei bei mech erop. Moment, ech hunn d'Granat geheit. Hei ass en Ja. Zeltlager. Oh, ech kommen. An ech hunn scho mol e Kanéngchen erschloen. Dosenöffner. Cool. An ech hu Geld fonnt. Dat kann een dach bestëmmt verbrennen. Oh, hei leien och Saachen. Eng Fläsch Wodka hunn ech fonnt, schéin. Dat ass eigentlech keng esou eng schlecht Plaz fir sech nidderzeloossen. Oder solle mer e Bamhaus bauen? Op d'Gefor hin, dass een do frappt. Bamhaus ne, wann dann eng Hütt, ne? Okay. Ech Hei ass eng Höhl. Jo, ech gi mol era kucken. Well hei ass nach Loot. Ah, déi Holzkëschte kann ee futti schloen. Kuck mol un. Ass äh, Erfréieren en Thema hei? Ech weess et net. Dowéinst äh, weess ech net, ob dat mat der, mat der, mam Äis hei esou eng gutt Idee ass. Nee. Ech weess net. Also si gesinn mol aus, wéi wann se sech eng mega ugestréckt hätten. Ja. Dat ass jo och nëmmen richteg. Dat huet elo näischt mat der Keelt ze dinn, awer ass prinzipiell net schlecht. Awer se hunn eis nëmmen eidel Fläschen iwwerlooss, déi Säck. Déi Männer kann bestëmmt awer Molotowcocktail maachen. Ja. Hien huet nach Verband um Been. Ja, iergendwéi stierft jiddereen, deen heihinner kënnt. Prinzipiell gefält mer awer scho mol mega gutt, dass mer direkt bei enger Baach sinn. Dat ass dach scho mol schéin. Also ech hu zwou Konserve fonnt, dräimol Pëllen. Ech hunn och mega vill fonnt schonn. Déi eenzeg Granat déi ech fonnt hunn, wechgeheit. Dat ass gutt. Jo, am Ufank ass ëmmer eng Granat am Loot derbäi. Jo, nach ni benotzt, ausser haut. Ausser elo. Ah, hei leie Been, dat ass och gutt. Oh, en Dosenöffner fonnt! Jo, schon och een. So, ech baue mir elo mol. Provisorium oder wéi? Oh, ech kann en handgemachter Bogen kann ech man. Wa wann wa Keel, ech mengen, gesäit net aus wéi wa Keelt en Thema ass, da Nee, kënne gesäit jo net awer. dono aus, ne? Nee, ma da kënne mer awer hei bleiwen. Vläit eng Plaz sichen, déi e bësse méi platt ass, méi Nee, ech flaach man, ass. ech man zwar elo mol als éischt e Speer. Speer ass gutt, jo, Speer man ech och. Äh, nee, ech brauch Sticks dofir. Moment. Ah, ech hunn der schonn zwee. Ech kéint zwar och schonn e Bou maachen, mee fir e Bou muss ech mer jo och Pfeiler man. Has du den éischten Deel och gespillt? Jo. Ah, okay. Ech meng, mir haten dee jo souguer zesumme gespillt. Oh Merde, wat hunn ech gemaach? Oh Scheisse, Ja, hunn ech richteg, Fackel mam gemaach. Robin, nee? Nee, mam, mam, mam Jo Oh, eigentlech. super, lo hunn ech eng Fackel gemaach. Dat wollt ech dach net. Hä? Was hab ich denn jetzt gemacht? Okay, fir Holz ze maachen ass de Bësch, ass de Bierg net ganz gutt. Oh nee. So, wann ech deen heite jo fälle, missten och puer Sticks dach falen, ne? Hei däerf herno kee Bësch méi stoen, also. Dat ass wichteg. Aua! Entschëlleg. Oh, oh, oh. Krus Damage? Jo. Schäss. Scho mol Pëllen hei. Ja, ech muss och elo mol Pëllen huelen. Meng Hänn sinn och scho ganz bluddeg, also puh. Wer schreibt? Ja, okay. Hm. Gesäit och aus wéi wann een hei zimlech safe wier. Vun hanne ka jo scho mol kee kommen. Kann een natierlech och d'Höhl nach mat benotzen als. Ah, ech si sou domm. Jo, natierlech. Sou, sou. An dann ass kombinieren. Ah, de Taggy Sticks, deen ass. Okay. Okay, elo hu mer mol e Speer. Dee setze mer eis op. Uff. Bei mär lenkt et e bëssen. Ja, bei mir och. Ah, ech fannen awer gutt, dat ee Spueren am Schnéi hannerléisst. Sou, wat kann ech nach? Katzenfutter. Ech kann och e Molotow-Cocktail scho man. Naja, direkt de ganze Schnéi wegschmëlzen. Ah, komm, maache mer mol nach net. Ähm, baue mer eng Hütt no, no, ähm, no Virgab oder solle mer, solle mer fräi Hand bauen? Ah, fräi Hand. Okay. Ass méi schéin. Ech mengen déi Hütt äh, Hues du, no hues du Virgab, elo schon, hues, Virgab sinn net esou grouss. hues du elo schon eng, nee, déi ass net esou grouss. Hues du elo schon eng Plaz virgesinn? Nee, nach net. Äh, ma ech maache mol emol e Speer. Äh, Speer. Wéi soll mer dann hei uewe bleiwen? Komm mer man. So heihinner. Ah, zwee Sticks. Natierlech zwee Sticks. Ech fannen déi, déi Crafting-Animatioune fannen ech och ganz cool. Komm, ech setzen einfach mol deen éischten, deen éischte Steen. Deen éischte Bamstamm quasi. Also op dem Äisséi wier am Fong ganz gutt, wann net déi schäiss. Ja, ech weess net. Schlitte, Schlitter, ja. Hm. Dat ass, also Klimaerwärmung ass jo en Thema, ne? Ja, et gëtt jo och Wanter, Summer hei, also. Ja, muss mer oppassen, ne? Net, dass, net, dass eis Hütt wechschwëmmt. Du hues Das ass Recht. och net esou gäil. So. War mol net ze grouss, well mir brauche souwisou schonn éiweg. Wou ass de Kelvin? An der Höhl. Es geet ee mol fänken. Soll deen eis Holz man? Jo, jo, natierlech, dee soll mathëllefen. Wisou ass deen dann nach dobannen? Ass dat een um Klappen? Nee, deen ass net hei. Wou ass deen? Ass dat uewen um Bierg oder wat? Hal op. Oh, deen ass esou duerch. Knapps zwou Minutten am Spill huet deen scho verlaf. Gutt, wieren d'Höhlen alleguer esou beliicht, ne? Deen ass wierklech net an der Höhl. Hä? Kevin, äh, Kevin? Hä? Da soll et hei uewen? Ah, cool. Fannen en net. Bon, muss mer hoffen, dass e gläich iergendwann erëmkënnt. Oh. Okay, Fall Damage ass net schlecht. Okay, läit se hei, sëtzt se erëm iergendwou. War awer nach mat mir eropkomm hei. Misst jo awer och do op der Kaart erkennbar sinn. Jo, da laut der Kaart ass en iergendwou do uewen. Oder an der Höhl. Mee an der Höhl ass e jo emol scho mol net. Sou wäert hei duerch d'Äis gebrach sinn. Gutt, ech maan eis mol e Lagerfeier. Oh, dat ass och eng gutt Idee, well ech hunn eise, ech hunn e Kanéngche mol erschloen. Jo, jo, jo. Wouhin? Hei, komm, do. Iergendwou, wou et schéin ass. Dat nervt mech elo, dass een dee elo net méi fënnt. Dee wäert jo elo net de Rescht vum Spill hei verschwonne sinn. Hoffen net. Ausser mir reloggen eng Kéier, da misst jo eigentlech reset ginn. Huet iergendwou tëscht Fielse gefallen sinn oder sou. Ah, iergendwou, iergendwou sou rageglitscht. Ok, ech muss da soen, hei am Schnéi, et fënnt een näischt iergendwéi. Geféierlech dat do, he? Oh, wa. Maache mer mol 3 op 3, mengs du dat geet duer? Ka sinn. Wéi kann hei schon alles schnéibedeckt sinn? Et, et schneit net. Nach net. Géing soen, mir Bis reloggen herno gläich nach eng eng Kéier. besser Aaxt, ne, mat där e bësse méi schnell kann hacken. Mee dofir muss een emol an den Höhle goen. Ah, et geet awer elo mam Lag, mam Laggen. So, ech gi mer elo en Dessert sichen. Mike, wëlls du och eppes vun dohennen? E Kaffi, bitte. E Kaffi? E Kaffi géing ech huelen, jo. Kanns du mer mäin Inhalator och mat eropbréngen, bitte? Inhalator? Mäin Inhalator, jo. Mein, mein Inhalator. Ja, mach ech doch gleich. So. Anal, haha. Haha. Wéinst wat war? Ja, ganz lescht Woch konnt ech jo bal net spillen. Ass en Dënschden. Komm mir reloggen eng Kéier. Ja. Well ech wëll net Holz selwer siche goen. Jo, op jidde Fall net déi ganz Zäit mir zwee eleng, wou mer, wou mer jo awer en Drëtte kéinten derbäi hunn. Ech mengen, 't ass iergendwéi an der Höhl duerch iergendeppes duerchgeglitscht. Ass de Robin mol net dobäi? Ah, du hues d'Haus scho fäerdeg gebaut, ok. Jo, dat gesäit een hei am Schnéi lo net. Jo, dat ass e bëssen. D'Fro ass natierlech, mir kéinten natierlech och d'Hütt einfach op e puer Stämm méi héich setzen. Weess Sou. wat ech mengen? Jo. Komm, ech hu lo mol eng Kéier Jo, komm mir gespäichert. maachen mol Relog einfach. Beenden. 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 Komm, ech bestellen mer lo mol Pizza. Ja, so einfach so, so, so 4 kleng Féiss oder so puer kleng Féiss, einfach so hallef Baamstämm, fir dass et e bëssen äh, an der Héicht läit. Ja, déi Dat géing hallef, hallef Baamstämm, Genau, ja. dat géing ee jo eigentlech och an esou enger Situatioun maachen. Jo, du wëlls jo net direkt um Buedem schlofen. Voilà. So, kanns eran. Ja, Moment. Beitreten. Äh, wat war ech elo maachen? Iesse bestellen. Ja. Op Weedeli. Weedeli äh, liwwert relativ Vill heihin hunn ech gesinn. Mäin The Flash Video ass elo bei 300 Klicks. Ja ja. Ui. Dat ass nach ëmmer net do. 52. Ja ja, et luet. 52. Nee, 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 Ah, den, den, den Kelvin äh, ass nach ëmmer net do. Ah. Komesch. Awer d'Këschte sinn erëm zou. An déi hunn erëm Fläschen. Oh, dat ass jo gutt. Ja, iergendwéi ëmmer bei Reload. D'Beem stinn awer leider net. Ey, dat kann doch net sinn, dee muss dach erëmkommen. Ah nee, wann deen eis elo ganz Zäit ewechgeglitscht ass, da musse mer, da musse mer eng nei Partie maachen. Iert mer elo hei Gutt, mir iergendeppes. si jo net wierklech wäit elo, Nee, also. eben, dowéinter, elo wier et jo nach gutt. Ech sëtze scho rëm am Helikopter. Sëtzen ech scho rëm am Helikopter? Déi Partie ass e bësse verbuggt, hunn ech d'Gefill. Ja, nee, dat huet kee Wäert. Okay, okay. Das macht keinen Sinn, du. Ah, ech hat och net gespäichert. Ech hat net, Äh, wann s du, ja gut, wann s du dann. späichers, da kéis du, da kéif schon duergoen. Gutt, dann, ja, dann, da maache mer, da maache mer einfach eng nei. Iert mer elo hei äh, dicke Gas. Hosten, neues Spiel. Wow, d'Motto ënnert dem, äh, also Text ënnert dem Pizza Hut, In crust, in, in pizza we crust. Uff. Ah, waart, ech muss de Mond spulle goen, wann ech dat do huelen. Äh, alle Kategorien. Äh, Elbös Pizza. Obwohl, ech kéint awer eppes bestellen, wat ech mar ka mathuelen. Sou, du duerfs nach eng Kéier eran. Ja. Start. Achten. Les classiques. Eine Pizza Salami. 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 Äh, wat ass dann op der Yellowstone? Skip. Ah, rëm Schnéigebitt. Dat ass jo net sou schlëmm. Nee, dat freet mech, well ech hu mech do elo dru gewinnt. Elo esou schnell, esou schnell. Jo, dat huet mer gutt gefall, well hei iergendwéi, also déi Plaz wou ech de Video opgeholl hunn, hunn ech iergendwéi net esou belounend fonnt, de Strand. Jo, ech sinn um Strand gelant, an et war awer ok. Ass awer iergendwéi an enger Wüst landen, wann ech dat richteg gesinn hunn. Kuck, elo hues du och deng Handgranat erëm. Jo, dat ass och schéin. Sou, Kevin, sto mol op. Ah Jung, dës Kéier, dës Kéier bleifs bei eis, hä? Konzentréier dech e bëssen. Bleif bei mer, bleif bei mer. Komm. Stell mer vir, du kënns iergendwann heem an da bréngs de Calvin zeréck bei seng Famill an da muss de senger Fra soen, Madame, et deet mer schrecklech leed, datt ech Iech dat matdeele muss, mee Äre Mann ass mëttlerweil domm. Hien ass jo einfach wierklech domm. An da seet si, Och, dat war e virdrun och schonn, ass net vill Ënnerscheed. Ja, also ja, wann s hir dann erkläers, datt hien, den huet einfach, den huet einfach de Bam gefällt, wou eis Bamhütt drop war. Et ass, dat huet en hei och, mécht en hei och. Ass okay. Standard, da wësse mer, datt et em gutt geet. Okay. Okay. En héiert awer och näischt, mee en huet och virdrun näischt héiert. Blöd. Jo gutt, dann ass e wéi ëmmer. Sou, komm mir ginn emol erop. Kelvin, komm mat, verlaf dech net, ech soen der et. Komm ech setzen mal d'Granat op 7. Ah, ech muss hei nach äh, mäi Pak opmachen do, öffnen. Ah, stimmt, ech och. How convenient, dat mer dat da alles dobäi hunn. Sou, dann hunn ech eng Granat an den Briquet am Grapp. Ass dach schéin. Sou. Jo, d'Messer muss ech net ausrüsten, ne? Nee, ech hunn nach ni mam Messer gekämpft. Ech glaube nicht. Walkie Talkie, dat ass awer nei. Dat ass awer just am Multiplayer. Sou, ech hunn alt scho mol eppes z'iessen. Du gudden do. Ah, du bass erëm bei, bei den Äisséi gelaf. Ja. Sou Calvin, pass mol op, ech erforsche lo hei e bësse, gell? Ech looten lo hei. A kuck mol, komm du mol heihinner, stell dech heihinner. Calvin, Calvin, komm heihinner, konzentréier dech, komm heihin. Ja, gutt, sou wäit sou gutt, mëss du gutt, wonnerbar mëss de dat, komm hei. Ja, komm, nach e Stéck, komm, nach e Stéck, komm, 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 komm. Ech hunn zwou Pizzaen. Sou gutt, lo lauschter mer gutt no, du hol Stämme fallen lassen. Ja, mir kënnen awer och déi den Déngen bauen, Stämm dran ze leeën. Ja. So. Awer dann, sou laang ass hee mol beschäftegt, weess de. Ja, bis en dann erëm an den Hecke verschwënnt, am Bierg verschwënnt. Wäert mat iergendengem Kannibal an den Hecke verschwonne si virdrun. Das einfach verarschen. War seng Idee. An huet schon eppes gefällt. Naja. Ein Kaninchen, komm her, du. Komm her. Dat Zelter, bei hei bei den Zelter ass am Fong gutt, well du kanns direkt an den Zelter schlofen. Do Ja. kënnt en. Ah du dommt Sauvéi do. Komm hei hin. Merci Calvin, bass de beschte Calvin. Kussi. Kuss op d'Mutz. Küsse die Augen. Küss deine Augen, Bruder. Ech ginn hei grad vun engem vun engem Kanéngche verarscht. Komm mal hinner! Oh. Äh, So. D'Sticks sinn am Schnéi verschwonnen, dat ass och schéin. So, ech hunn zwee äh, Kanéngchersfleesch. Kanns em soe wou en se soll fale loossen? Mhm. Ah, dat hunn ech nach guer. Komm, ech ginn och mol op d'Juegd. Ech sinn direkt um do. Okay. So. Da géing ech soen, ech ginn och elo eng Kéier eran an d'Höhlen eng Kéier kucken, well do war och gudde Loot. An dann. Ah jo, richteg, do war och nach Loot an der Höhl. Dann mach ich mir en Speer. Und dann mach, dann machen wir Feuer. Und dann äh, fängt man, denken ech un, do ze bauen. Da geet den heim och erëm akafen. Dat gëtt schéin. Frees de dech, jo. Gi hir luuss. 5 Päck Pëlle, jo da kann ech och ee friessen. Muss och Pëllen huelen. E kéint sech d'Pëllen och andeelen, mee nee, den hei stécht sech se se all all an de Mond. Sou, de Problem ass, du has deen Tape schonn opgebraucht, ne? Jo. Dat ass esou e risege Rullo Tape, gell? D'Sar brauch einfach dee ganzen Tape. Er kann halt nix. Fir, fir, fir een so'n Déngens. Ganz éierlech. Muss och e bëssen, sech e bëssen andeelen, ne? Sinn déi Leit wéi déi Leit mam WD 40. Am léifste géifen se déi ganz Dous drop sprëtzen. Vill hëlleft vill. Jo. Sou, wat kënne mer nach? Jo, okay, Molotowcocktailer, Katzenfutter kann ech opmaachen. Iergendwéi Steng hunn ech nach keng fonnt. Wou hänkt et dann drun? Do, sou. Ah, dat hunn ech schon e Widely Account. Hm. So. So. Gucken wir mal. So. Und dann. Ja, da war da. Ja, okay, dat muss man so machen. Dann. So. Ah, ech kréien och schon d'Haus ugewisen. Du kritt bau, bass schon um Haus bauen, ne? Ja. Ah, ech hat lo. Nee, ech muss se, ech muss se, ja, ja, ja. Ech muss se eng Kéier trennen. Am Ufank wéi sou e Provisorium natierlech och duer, ja. Mee mir hunn Zelter do stoen. Ma jo. Mir kënnen also souguer jee nach kee soll ka souguer säin Zelt huelen. Jo, muss mer keen Zelt deelen. Ech si frou, dat een de Kelvin net muss fidderen. Oh, mee ech war am Ufank esou naiv an ech hu geduet, ech misst dat maachen. Ech wollt dat och gäre maachen. Mee nö, der hat da keinen Bock drauf. Nee, ah, et géif och iergendwann nerveg ginn, mengen ech. Oh, ech hunn nach e Camp fonnt. Ech muss oppassen, dat ech kee Besuch fannen. Oh, an e Steen. Ah, Hurensohn. So, den éischten Déngens ass scho mol prett. Hei Camp ass eidel. Ass gutt geschafft. So. Wéi geet dat dann? Zwee Zelter an et ass näischt dobäi. Zack. Also ech muss da soen, wéi et ass, ech hu mech am Ufank e bësse schwéier gedoe mat der Bautechnik. Jo, mee ech mengen du kanns vill domat maachen, wann s bis Jo, domat eens wann ee bass. wann ee bis dru gewinnt ass, ass wierklech gutt. Sou, 3 mol 3 hate mer gesot, ne? 3 mol 3, jo. Nee, ech fänken da lo hei net un, hei matzen an der Pampa e Bam ze fällen. Uh. Okay. Zack. Ech hoffen, ech kommen do herno nach erop. Well ech si erëm ënne wou et gring ass. Tjo, da muss fir jidde, da muss jidderee fir sech liewen. Ja, mee am Schnéi war keng, war keng Steng. Ass hei keng Höhl? Nee. Dach, hei ass eng Höhl. Oh, ze wäit war ech elo. Ech misst jo Ech bin och net alleng an enger Höhl. Ech kann mol kucken, ech misst eigentlech, ah nee, net deen do. Ech mengen, ech brauch net alleguerten déi ënnescht Stempelen. Obwuel dach. Schéngt A Beechelchen! Oh! Oh merde, hunn mer nach ageschass. Sou, ee Kaweechelchen manner op der Insel. Gi leider keng Eidechse méi. Déi waren ëmmer ganz gutt fir Fleesch. Wann d'Haart op Haart komm ass. Mä an du hues mat hirer Haut hues du Rüstung gemaach? Mhm. Dat war lecker. Hues da giess? Schokobrötchen. Hm. Mhm. Muss eis gläich eng Trap maachen fir erop. Oder eng Ramp. Ech wëll eng Trap. Schéin Trap. Kelvin, du kanns och zwee Bamstämm huelen, gell? Lo e bësse mat Kapp schaffen. Oder mat Muskelen. Ech mengen mat Kapp schaffen ass bei him fäerdeg. Deen huet eng Kéier ganz fest mat Kapp geschafft an du war et eriwwer. Mir ass grad opgefall, dass ech Oh, ech hunn eppes ganz vill Gëfteges giess. Ech si erëm mega gutt. Matleed mat Profi. domme Leit hunn. Mat Matleed? frieme Leit? Mat domme Leit oder mat frieme Leit? Nee, mat domme Leit. Wow. Well ech, also, nee. Dach. Ech kann ni soen, weess wann een dee seet, ass deen sou domm, soen ech ëmmer, oh deen Aarmen. Weess de, hallo. Hallo. Äh. Oh, ech brauch keng Sticks méi. Kelvin, kuck net sou domm, maach weider. Mir hu keng Zäit. Komm. Hm. Zack, zack, zack. So. Ups. Krass, ne? Mhm. Ah, ich muss auch für, genau. Genau. Fall um Baum. Hm. Läit do scho lo Schnéi op eisem Holz? Was soll das Jo, denn? grad ugeluet. Hoppala. Komm, ech bauen hei mol eppes hin. Moment. Oh, ech gesinn dat um Buch Second Edition drop steet. Jo. Ganz cool. Stocklager. Stockbrot. Ech mengen, du stees dem Kelvin am Wee. Dat ass grad einfach hannert der stoe bliwwen. Ah, süß. Ech wëll gär laanscht. Hallo. Entschuldigung. Können Sie bitte warten? Nach keng Géigner gesinn. Dat mécht mech zimmlech glécklech. Ja, déi sinn och zimmlech nerveg. Déi Zimmlech ginn och heavy. zimmlech schnell zimmlech penetrant. Ja. Mee et ass deene vläit och einfach ze kal hei uewen. Ja. Mee ech war jo awer och elo doënnen an doënnen hunn ech awer och kee gesinn. Bah, doënnen, ech war. Quasi am Minett. Sag mal, iwwer d'Dénger een do klëmmt. Oh. Nee, dat war falsch. Nee, do haalt der op. So, mir hu scho gutt gerodet hei. Ach, dat geet. Mir sinn e bësse wéi Ikea am russesche Bësch. Gesäit och aus wéi e russesche Bësch. Sou. So, et feelt nach eng Buedemplank. Dat ass gutt. So, lo mol als éischt Deckpfeiler hei. Hues de schon eng Trap gebaut? Nee. Ech mierken. Flëpp. Flëpp de don. Komm, ech kucke mol fir eng Trap ze man. Also dat ass en halwen. Ja gutt, en halwe brauch ech net. Du brauchs den halwe meng ech fir d'Trap. Dat war sou Bamstamm gefall. Ah. Wéi e Bier sinn ech. Irgendwann wiert sech den Kelvin géint eis. Dat doet mech ganz Zäit schaffen. Also esou dierf et haut weider goen. Jo, dat anert wäert jo hei erop kommen. Dir Fenster, einzelne Stufe, ja. Treppe. Okay. Äh, muss een all, all, äh, all Meter so een Dénger besetzen? Äh, fir am Ufank ja. Also als Stütze fir direkt fir ze bauen, musst du mol als éischt ee setzen. Ah, okay, du, Äh, du, dono kannst du du kannst rauszéien. Awer verschiddener, verschiddener musst du stoe loossen. Okay. So Statik an sou, weess de. Ja, ja, ja. Ja, Tina. Äh. Moment, ich verstehe Dat gerade haut nicht, wou was ich... d'Mamm bei d'Bom ass. Wee ech net. Ah, Ah, fuck, mech ich du hab einen wunns Fehler net méi gemacht. do. Ich hab einen Fehler Ech gemacht. kann dech net méi froen. Nee. Wie geht das denn? Ich check's nicht ganz. Amplaz vu Pizza Hut kéint ech och beim Peruaner bestellen. Mee do do kennen ech mech net aus, ech kenne just Ceviche. Ceviche? Ja. Ech glaub ech hab noch en Fehler gemacht. Was denn? Wat dei hab's gleich, ich hab's gleich. Da Kelvin, den kannst du mal direkt do loossen. Wéi geet dat wesentlech méi schnell? So. Kommen wir den do hin. Und da misste man eigentlich können. Ob ich das lo richtig verstanden hun. Aha. Ja, mir das ist eng Ramp, dat ich lo man. Muss du an hallef Baamstamm huelen? Ja, ja. Äh, hues dat dohéier? Wat? Ja, mir hu scho Besuch. Ah! Domm. Okay. Ah, so. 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 Schnarre setzen. So, dat hat mer. So, da kënne mer d'Mauer emol fëllen. Tatsächlich war nach eng Stuf. Okay. Läuft. Also den äh, Nodeel un deenen selber gebackene Saachen ass, du kanns dem Kelvin net soe fir et fäerdeg ze bauen. Ja, ja. Ist ein bisschen doof, ne? Binteli. Awer mir hunn eng schéin Trap. Dat gefält mer. Ech fannen dat ass esou e schéint erhabend Gefill wann déi Beem do ëmfalen. Ja, ech mengen ech bestellen awer emol beim Peruaner, mol probéieren. Wou waren der elo? Weess du wat Gerichter sinn? Oh, d'Bamstämm lafen eis hei Ja, d'Bam ech huelen erof. un, dass och. Ja, Mad dat about ass. Peru. Äh, Chips de Banane. Ja, gutt. Ja gutt, Quinoa, dat dat peruanesch ass, dat hat ech och kéinte soen. Boah, nee, dat ass mega deier. Vergiess et. Peruaner ass deier. Ja, relativ. Dat ass mer elo ze deier fir elo ze probéieren. So, so. Hm. Schon rëm e Bam fällen. Oh, hei ass nach Stamm. Ja, do nach. Iconic. Oh, direkt mat Payconic Zöber, dat ass jo schéin. Ech hunn vergiess dran ze schreiwen, datt mäin Numm net op der Schell steet. Also wäert mir op d'Iddi kommen unzeruffen. Oder se fueren einfach mat dengem Iessen erëm heem. Oh, weess de. Dat ass eng Hal. Ach Gott, okay. Oh, what the fuck? Geet richteg virun hei. Wow. Ähm, du kanns him jo och soen, e soll e Behälter fëllen. Problem do ass awer, wann de Behälter voll ass, dann hält hien op mat fëllen. Hm. Ja. Ech maache mol hei Reparaturwerkzeug. Net fortrullen. Dum, dum, dum. Am Fong kéint ee gläich och e puer Fakele man. Well d'Nuete sinn zimlech däischter hei. Du sees et. Du mengs esou Standfakelen oder wéi? Jo. Ah, ech mengen déi kanns de alleguer an de Buedem stellen. Richteg. Komm ech maachen dat mol. Äh. Wasser. Ah, wéi domm. Okay, dat ass okay. Okay, ja. So, ech maachen eis elo e klengt Feierchen hei. Irgendwie hei so. Ah, ech mengen d'Fakel kéints de alleguer an de Buedem stellen. Just zur Info, dat ass mäi Huesefleesch. Jo jo, ech mäin eegent Huesefleesch. Ja gutt, kanns bal näischt méi maachen hei wann Nuecht ass. Also vu Géigner hunn ech just virdru kuerz eppes héieren, awer elo näischt méi. Hoppala. Ja, ech menge mir mussen eis e bësse schlofe leeë lo, well soss. Jo, ech mengen. So, da mëssbrauche mer mol deenen Doudegen hiert Zelt. Hunn do näischt dogéint, hunn se gesot. Komm mat an d'Zelt, komm. Komm. Oh, ech kann och an däi Rucksak. Jo. Also ech späichern. Nee, oh Gott, lo hunn ech als éischt geschlof. Naja, dat ass egal. Elo späichern. Oh, Dosenöffner fonnt. Deen hat ech nach virdrun net fonnt. Dann maan ech direkt mol eng op. Ech kéint mer dat natierlech och als eiserner Reserve halen. Ech huelen d'Steng mol fir déi ronderëm d'Feier ze leeën. Das ass eng bonne Idee. Ah, ech Wieso weess. hunn ech da lo déi ganz Zäit dee Briquet ausgerüst? Och, mir feelt ee Steen. Was soll das denn? Wieso hunn ech lo déi ganz Zäit e Briquet? Mat L wech. Ah, merci. So, ech muss mer gläich nach Kanéngche fänke goen. So, ech verbrennen och mol e bësse Pabeier. So. Äh, also e bëssen Geld. Wounner mierken ech dann dat d'Fleesch fäerdeg ass? Wann d'Faarf changéiert. Hm, okay, mécht Oh, Sënn. hatt ass do! Ui! Oh, Calvin, pass op, Kanéngchen, déi si geféierlech. Oh, Schlitzer Koppler Wunz. Pierre, wëlls net mat eis spillen, nee? Nee. Dat hat Guck, mech ech nach hei gewonnert. Platin sinn. Den Harry Potter hues de och net méi, also Hogwarts hues de och net méi weider gespillt. Dat ass enttäuschend. So, Madame, zitt Iech, well. Oh! Et huet mer Kanéngche gefaang. Wéi, lo schon? Jo. Et 3 staark Männer eleng am Bësch. Oh, wat sinn hei Fësch! Kommen direkt. Hei si Fësch an der Baach. Du brauchs net ze kommen, ech fänken der ee mat. Jo, ech huele mer mol mäi Fleesch hei vum Grill. Et ass verbrannt. Hat ech iwwer. Dat Fleesch ass einfach verbrannt um Grill. Mann, Mann, Mann. Ja, esou vill sollt jo net d'Faarf changéieren, ne? Mee ech gesinn et knapps. Kritt een dach guer net mat, dat dat d'Faarf changéiert. Natierlech, et wiesselt dach vu rout op brong. Oder brong-gro. Ah, do ass et, jo, okay. Boah, eis Hummer hei gefaang. 3 Stéck. Mhm. Mécht Äh, hei Kelvin, war nach eng mat deem ech Baach. Paus. Wou war déi Baach lo? So, mir sinn direkt niewendrun. Lo geet awer un. Wat häls de dann dovu wann s de vum gefruerene Floss ausgees? Ja, okay. Oh, ech muss op mäi Fësch oppassen. Krut ech keng Mail, dat mäin Iessen ënnerwee ass op d'mannst. Mein Kriss Fisch. eng Mail, wann däin Iessen ënnerwee ass? Jo, wann s bei Wöhleli bestells, kriss de, kanns du ihre Bestellung verfolgen. Hä? War deen net, wieso wibbelt deen nach? Ass dat normal? Nee, dat ass awer cooked Fisch. Dat ass awer, deen huet iergendwéi nach gewibbelt. Mäi cooked Fisch. Wou ass de Rescht vum Fësch? Nun ech. Brauchs des? Asou, ech sinn hallef gefëllt lo, geet momentan. Ja, da waart. Da waart. Ech maache mol ech Speer, sou. Sou, ech kann dir just Medikamenter ginn. Féck dach deng Mamm, ey. Nee, warte mal, do. So. Du hues misst elo Fësch am Inventar hunn. Nice, merci. Ah ja, do ass en. Ah, dat Messer. Ja, wibbelt nach mee nëmme well se beweegt mengen ech. Ja. Tja. Das ist nicht fir sou Feeler ze maachen, ech bis elo Platin. Ja, dat war wierklech domm. So, ech ginn och mol op d'Juegd. Du brauchs net ze vill op d'Juegd ze goen, well d'Saache verfaulen direkt. Hm. Nee, mir kënnen jo eng, eng fir, fir, mir kënnen d'Fleesch jo och dréchnen. Jo, dann maache mer awer fir d'éischt esou eppes fir d'Fleesch ze dréchnen, iert s de elo. Genau, genau. Sehe ich auch so. Wo ass dat da? Dingen da. Trockengestell. So. So, de Calvin brennt. Dat ass duerch d'Feier gaang. Deen ass on fire. Hie geet duerch d'Feier fir eis. Oh, ech brauch Sticks. Ich brauch Bengelen. Sticks and stones may break my bones. Richtig. Gutt, ech hunn näischt virdrun. Mee gutt, dat hu mer jo gläich geännert. Boah, hei ass erëm direkt midd. So. So, also d'Mauere stinn. Nice. Machen wir eis elo en Daach. Ja, ja, die Pest. Den, äh, ech hat gär Pfeil a Bou, domat ass d'Joer e bësse méi einfach. Domadder kanns du Speer emol geet e awer Réi och gutt. joen. Ja, mee sou Réi kanns du awer domadder net leeën, well s du vill ze lues bass. sei Dank. Das ist halt schon gedreht hun. Schon gesehen. Schwanger dierft verréckt. Ja, d'Saach mécht et e bësse manner verréckt, well s de et gedreemt hues, ne? Ja. Da hei si wierklech vill Fësch. Dat ass natierlech wouer. 3 Fësch. Oh, do ass et. Hei am Schnéi. Soss, soss grad, Jos, soss grad kee Stream. Nee. Wie war dat dann am mat der Dier hei? Wie ist das nochmal Nee, du muss d'Mauer sech maachen an da muss du d'Dier rausschloen. Ah, stimmt, so war et. So war es gewesen. Äh. Nee, d'Mauer bis uewen hi fäerdeg man. Jo, jo. Ech hunn dat jo elo net gemaach. Nee, ech hat dat gemaach. Well s du esou verwonnert waars, hunn ech geduecht, du wiers. Jo, mee wisou hues de da elo schonn erausgeschloen? Ass egal, kann jo bestëmmt awer nach. Nee. Oh, ah, dat ass, dat wousst ech net. Welp. Oh, ech ginn lo nei gerankt, do sinn ech awer gespaant. Wie Präbbeli. An da kënne mer och gläich an eng Höhl goen. Da hab ich Angst vor. Ja, mee leider ginn déi gutt Saachen nëmmen an Höhlen. Ja. Mengen ech. Obwuel, du fënns bestëmmt och Këschten hei op der Map. Du fënns och iergendwéi Saache fir auszebuddelen, wann ech mech net ieren. Ja, ech hat, ech weess awer net wéi een un eng Schëpp kënnt. Ech hunn elo ni muss do nach fannen. Ech man hei mol e puer Bamstämm ewech, well se mech hei nerven. Jo. Ja, den leschten do nach an dann ass gutt. Ah, ass jo Platin 4 Rescht kann nowuessen. Platin 4 bliwwen, dat ass Wuessen déi no? Jo, normalerweis schonn. Soss géing de Bamstamm jo, soss kéints du jo net de Bamstamm mat ewechschloen. Oh, dat Ass do wéi war schéi séier. wann, wéi schéi wa Beem géifen nowuessen. So, äh. So. Los zou. Mësst näischt méi. Scheißsack. Oh. Mëss du dann? Ja gelaf, Schäissdreck. Ech héieren d'hannert mer brutzelen. Et huet wéi Creeper geklong. Hunn ech kuerz geduet, äh, nee, falscht Spill. Mach mol eng Dier heihin. Ass doch schon gaang. Ja, mee du hues dach elo nach Stemm am Grapp, da muss ech elo kee siche goen fir d'Dier. So. Schön. Äh. Oh, was ist da lo? Dat Spill. Voilà. Hei komm ech schloen eis mol mol Fënsteren hei dran. Net ze déif, hä? Nee, ech hat de Feeler och scho gemaach. Dat huet mega domm ausgesinn. Ja. Jo, ass gutt sou. Eng hei. Muss ech muss de Bécke fir aus der Fënster eraus kucken. Zack. Zack. Milde Hall, keen Toun méi? Wéi keen Toun méi? Den Toun hei ass awer un. Was ass denn da los? Moment, Moment, Moment. Wieso hunn ech dann do keen Toun méi? Was ass dat doten dann? Hä? Oh. Ech hunn awer hei en Ausgang. Was soll das denn? Moment. Ja, ech bauen dann alt weider. Also et ass net, dass ech hei iergendwéi stoen hätt. Äh Dass keen Toun do wier. Was war das denn?